et siin on nagu selline nähtamatu piir ja nüüd te astute metsariiki ja teid ootavad ees igasugused sündmused. Vasakpoolne on 20 meetrit kaava. Ma pakun 18. Jah. Noh, natuke sai palju, aga ei ole hullu. Aga ma tahtsin rääkida metsakasvatuslikust mõjust veel. Ilma metsata me ei oleks nii tubliks kasvanud. Mis me saame metsast? Me saame metsast vitsai. Noh! Noh! Kõigil läks nägu naerunda. No mul ema tuli sügisel ikka suure koormaga kohe. Ja see oli. Ja vits oli ikkagi, noh, talv läbi oli. Volilt võtta, jaa. Välislaen ja metsade realiseerimine ongi need veekogud, mis Marga tulekahju täiesti lõpetama peavad. Sada kuni 1100. Liikuvad elektrijaamad! Autod! Ja traktorid! Ja see ei ole kõik, seltsimehed! Kaasaegne tehnika on muutnud metsameeste töö niivõrd loominguliseks, et see sarnaneb järjest enam vabriku tööga! Hurra on kohane! Paigas, siis keskelt äärde poole. Niimoodi. Aga no siit nagu kuskelt üle. Et siin on nüüd siis nii kere kui sama sees. Siis on tormal selle. Kogu maailm näib tantsimat. Ja meie peame su siin nüüd istuma või? Hei! Jätke!